Au cœur du royaume de Kobaloba, entre les falaises rouges du fleuve ancestral et les vallées dorées d'acacias sacrés, une légende oubliée refait soudain surface. Pieds nus sur un sable brûlant, Nayira Diani avance avec assurance. Chaque pas soulève un nuage ocre qui danse autour d'elle. Autour de son cou, une parure de perles noires scintille, portant en elle le poids de siècles de secrets. Drapée dans un boubou aux teintes terre et or, ornée de symboles mystiques qui vibrent à la lumière du matin, elle traverse le marché animé de Tobola. Ses yeux ambrés, étincelants d'un feu étrange, balaient la foule. Ce n'est pas une simple guérisseuse que l'on voit ici, mais une femme que certains murmures désignent comme détentrice d'un pouvoir interdit. On raconte qu'elle peut, par un baiser ou par un simple collier, voler la gloire des hommes. Une histoire que les griots hésitent à conter sous le voile de la nuit. Ce matin-là, le destin se scelle. Tembo Keita, un chef respecté du village voisin, s'effondre soudainement au cœur du marché. Son regard, vidé de toute vie, et son corps inerte contrastent avec la vigueur qu'il affichait la veille, honoré pour ses victoires militaires. Autour de lui, les anciens se rassemblent, stupéfaits et inquiets. Nayira, imperturbable, effleure doucement ses perles. À cet instant, leur éclat change, se teignant d'un sombre rouge, comme présage d'un destin funeste. Dans la cohue, Djiba, un jeune orphelin témoin silencieux de la scène, aperçoit ce que nul autre n'ose comprendre, une lumière jaillissant du torse de Tembo, s'abreuvant peu à peu aux perles du collier de Nayira. Les murmures se propagent tandis que, loin de là, dans une grotte perdue au cœur des montagnes sacrées, une entité ancienne s'éveille. Un tambour, interdit et sculpté de dents humaines, se met à battre en résonance avec ce moment décisif. Ainsi s'ouvre le premier acte d'un destin bouleversé et d'un pouvoir ancestral, où le passé et le présent s'entrelacent pour révéler la véritable nature des âmes. Le soleil baisse lentement sur Tobola, mais le jour refuse de mourir. Un silence étrange plane sur le marché, comme si même les esprits retenaient leur souffle. Djiba, les yeux écarquillés, reste immobile derrière un panier renversé. Ce qu'il a vu, ce que les autres refusent de voir, le hante déjà. Il se redresse lentement, les jambes tremblantes. Un souffle traverse la place. Il le sent. Ce n'est pas un vent naturel. C'est une présence. Quelque chose s'éveille. Au fond du marché, contre une case abandonnée, un tambour, vieux et fendu, se met à vibrer. Puis, il bat. Boum, boum, boum. Seul. Sans main. Sans bâton. Les anciens reculent. Une femme lâche son panier de racines. Un enfant pleure. Ce tambour-là, ce n'est pas un simple instrument. C'est Mbata, le tambour des serments interdits. Sculpté autrefois dans le bois maudit, clouté de dents humaines. Ce tambour ne répond qu'à une chose, les âmes prises. Nayira, au loin, tourne la tête. Un éclair passe dans ses yeux. Elle reconnaît le son. Ce battement n'annonce rien de bon. Ses perles, autour de son cou, frémissent. Elle quitte le marché. Elle sait où aller. Djiba court. Il fuit. Fuit ce qu'il a vu. Ce qu'il a compris. Pas le mène, sans réfléchir, jusqu'aux hauteurs de Gandafaya, là où même les adultes n'osent plus grimper. Là-haut, il s'effondre sous un arbre tordu par les siècles. Et il l'entend. Une voix. Douce. Ancienne. Grave. Djiba, tu as vu. Tu portes le poids des témoins. Si elle prend encore, la porte des hurlements s'ouvrira. Pendant ce temps, Nayira s'enfonce dans la colline sacrée. Une grotte. Des murs gravés de formes anciennes. Des peintures de corps auréolés. D'autres, vides, dérobés de leur lumière. Et une vasque. Une eau sombre. Elle s'approche. Regarde. Ce n'est pas son reflet qu'elle voit. C'est un autre visage. Celui d'une femme plus âgée. Identique. Son passé. Ou sa mère. Tu dois prendre encore, ou tu seras prise à ton tour. La voix résonne dans la pierre. Nayira ferme les yeux. Une larme s'échappe. Mais elle n'est pas seule. Dans l'ombre, un homme s'avance. Il est aveugle. Mais il voit tout. Tu as réveillé Mbata, Nayira. Et le tambour réclame son dû. Boum. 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 La nuit tombe. Mais le danger, lui, se lève. La nuit est tombée sur Tobola. Une nuit lourde, sans étoiles, comme si le ciel refusait d'éclairer ce qui s'apprête à venir. Au sommet de la colline, Djiba est toujours là. L'arbre sacré de Gandafaya veille sur lui comme un ancien gardien. Le garçon tremble, mais ne fuit plus. Il sait. Il comprend. Il n'est pas le seul. Des pas dans les feuilles sèches. Ils arrivent. 4 garçons.
2 filles. Silencieux. Déterminés. Ils s'asseyent en cercle. Chacun d'eux a vu la lumière aspirer. Chacun d'eux a perdu un père, un frère, un oncle. Tous ont survécu à Nayira. Et tous portent la même marque. Un cercle rouge strié d'éclairs, gravé sur leur peau, apparu le jour où les perles ont brillé. Nous sommes les témoins. Nous sommes les pierres du champ. C'est nous qui porterons la mémoire des âmes. Djiba hoche la tête. Ils forment un pacte. Un pacte sacré. Au même moment, Nayira descend les collines, traverse la forêt et rejoint les terres ancestrales. Une clairière. Un feu rituel. 4 chefs l'attendent. Venus des villages voisins. Attirés par la légende de son pouvoir. Nayira sourit. Elle les invite à déposer un objet dans le feu, une lance, un collier, une amulette, une boucle de ceinture. Symbole de leur gloire, de leur passé. Elle commence à chanter. Sa voix est grave. Ancienne. Hypnotique. Autour du feu, l'air se plie. Les feuilles cessent de bruisser. Et les perles, autour de son cou, vibrent à l'unisson. Mais alors, une flamme s'élève. Plus haute. Plus vive. Et elle prend la forme d'un visage. Un visage hurlant. Tembo Keita. Les chefs reculent, effrayés. Ils voient. Ils comprennent. Mais trop tard. Nayira recule. Ce n'était pas prévu. Une voix fuse dans le noir. Rends-les. Ou c'est toi que le tambour réclamera. Djiba entre dans la lumière. Derrière lui, les enfants. Chacun tient une pierre. Rouge. Vivante. Ils forment un cercle. Nayira chancelle. Ses perles deviennent brûlantes. L'une d'elles s'assombrit, puis éclate dans un bruit de tonnerre étouffé. Une première âme vient d'être libérée. Le feu vibre. La terre gronde. Le tambour bat, plus fort, plus profond. Boum. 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 Et dans le vent, une voix chuchote. Le cercle est formé. Le jugement commence. Le vent tourne sur Tobola. Il ne porte plus les odeurs des épices ni le chant des oiseaux. Il charrie autre chose. Une mémoire. Une révolte. Au centre du village, les enfants sont debout, en cercle. Leurs pierres rouges dans les mains vibrent doucement, comme des cœurs éveillés. Djiba avance le premier. Ses yeux brillent. Pas de peur. De vérité. Nous appelons les âmes silencieuses. Celles qu'on a volées. Celles qu'on rendra. Les perles de Nayira tremblent. Une lumière noire commence à se former autour d'elle. Sa respiration s'accélère. Elle le sent. Une à une, les âmes enfermées dans les perles s'agitent. Elles veulent sortir. Elles veulent parler. La foule recule. Soudain, la première perle éclate. Un cri s'élève. Celui de Yara. Sa sœur. Un souffle traverse Nayira. Elle tombe à genoux. Ses larmes s'écrasent sur la terre sèche. Yara, je ne voulais pas. Mais le feu ne ment pas. Le feu purifie. Yara ne répond pas. Elle s'élève, silhouette éthérée, puis disparaît dans un nuage de lumière. Une autre perle se fendille. Puis une autre. Puis une autre. Chaque âme, un cri. Chaque cri, un souvenir. Seko l'aveugle s'avance lentement. Il trace un cercle de sable autour de Nayira. Tu dois choisir. Ton cœur est une balance. Pèse tes ombres contre ta lumière. Il ouvre la paume. Une flamme bleue danse dans sa main. Le souffle originel. Prends cette lumière, Nayira. Elle peut t'ouvrir la voie ou te brûler pour toujours. Nayira tend la main, hésite, tremble. Autour d'elle, les enfants chantent. Les pierres rouges forment un pont de lumière entre elles et les âmes disparues. Le tambour, au loin, ralentit. Boum. Boum. Nayira ferme les yeux. Elle choisit. Le collier s'élève. Les perles tournent. Puis explosent dans une pluie de poussière d'étoiles. Nayira s'effondre. Et se réveille dans un désert blanc, infini. Le ciel est vide. La terre est douce. Et devant elle, elle-même. Jeune. Pure. Sans collier. Un miroir vivant. Et la voix résonne. Bienvenue dans le royaume entre les mondes. Tu as encore un choix à faire. Le silence. Pas un vent. Pas un oiseau. Pas même une pensée étrangère. Juste le souffle de Nayira. Elle est debout dans un désert de sel blanc. Lisse. Parfait. Immobile. Autour d'elle, rien n'existe. Le monde semble suspendu. Et face à elle, elle-même. Plus jeune. Plus douce. Avant la colère. Avant la douleur.
La jeune Nayira tend la main. Tu m'as oublié. L'écho s'étire, caresse l'air. Nayira reste muette. Ses genoux plient. Son souffle devient court. Tu voulais être forte. Tu es devenue creuse. Tu voulais qu'on te voie. Tu t'es fait peur. La jeune Nayira sourit tristement, puis disparaît dans une poussière dorée. Devant Nayira, 3 arches émergent lentement du sol. 3 portes. 3 destins. La première brille d'un bleu paisible. La porte du recul. Revenir. Rompre le lien. Demander pardon. La seconde est noire, craquelée, fumante. La porte du pouvoir. Tout consumeur. Devenir esprit. Immortel. Seul. La troisième est grise, froide, invisible presque. La porte du néant. Disparaître. Effacer toute trace. Être oublié. Le silence pousse Nayira à choisir. Mais avant qu'elle ne bouge, des silhouettes apparaissent derrière elle. Visage flou. Ombre familière. Les âmes. Tembo. Yara. Les guerriers. Les griots. Tous ceux qu'elle a dépossédés. Et au centre, Yara s'avance. Ce n'est pas trop tard. Rends ce qui n'était pas à toi. Libère-toi. Une larme tombe. Nayira ferme les yeux. Elle tend la main vers la porte du recul. Les perles restantes, enfouies dans sa poitrine, s'arrachent d'un seul coup. Elle s'élève. Vibre. Explose. De lumière. La terre blanche devient ciel. Et Nayira se réveille. Elle est allongée au centre du cercle rouge. Les enfants l'entourent. Seko murmure. Elle est revenue. Entière. Mais différente. Les pierres rouges perdent leur éclat. Le tambour, s'est tu. Djiba s'avance. Sa voix ne tremble pas. Elle ne prend plus. Elle rend. Le chant des ancêtres s'élève doucement. Le silence est devenu paix. Le soleil s'est levé sur Tobola, mais il ne réchauffe pas encore les cœurs. Le village se relève lentement. Les enfants courent, les tambours battent doucement, comme s'ils testaient à nouveau leur droit d'exister. Nayira se tient seule, au bord du cercle. Son regard fixe l'horizon, mais son esprit reste dans le désert blanc, entre les mondes. Là où elle s'est retrouvée. Là où elle a choisi. Mais même dans le silence, l'ombre survit. Cette nuit-là, elle retourne dans la case de sa mère. Le toit grince. L'air est épais. Elle s'agenouille. Fouille. Et trouve. Un coffret. Ancien. Fermé par un fil noir, un de ses cheveux d'enfant. Elle l'ouvre. À l'intérieur, un vieux masque de cérémonie. Corne d'ébène. Visage figé. Et une perle. Une seule. Mais différente. D'un bleu profond. Vivante. Une lettre, aussi. Écrite avec du sang séché. Obaka. Le nom oublié. Le maître réel des perles. Le donneur de pouvoir. Le dévoreur de dettes. L'air se glace. Très loin de Tobola, dans une vallée perdue entre marécages et montagnes, un feu noir brûle. Autour de lui, des pierres dressées comme des dents géantes. Et au centre, un trône. Un trône d'os. Assis dessus, drapé d'ombres mouvantes, un homme. Obaka. Le masque sur le visage. Un rire étouffé dans la gorge. Elle a brisé les perles? Parfait. Elle a ouvert la voie. Dans sa main, une perle noire palpite. Plus sombre. Plus ancienne. Elle bat comme un cœur. Derrière lui, des silhouettes sans visage rampent. Muettes. Prisonnières. Obaka se lève. Nayira croit avoir gagné. Elle ne m'a pas défait, elle m'a offert le monde. Le lendemain, Tobola s'éveille sous une brume. Lourde. Grise. Froide. Pas de pluie. Pas de vent. Juste un cri. Lointain. Animal. Humain. Autre. Djiba s'arrête net. Nayira, les yeux plissés, murmure. Il est en marche? Seko l'aveugle lève la tête. Ce n'est plus le chant des perles. C'est l'appel du masque. Et le tambour, au loin, recommence. Boum. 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 Mais ce n'est plus un battement de cœur. C'est un compte à rebours. La brume noire s'épaissit. Elle ne recouvre pas seulement Tobola. Elle pénètre. Dans les cases. Dans les corps. Dans les souvenirs. Les arbres ne bougent plus. Les animaux se terrent. Même les tambours se taisent. Un souffle traverse le village. Il arrive. Au centre de Tobola, Nayira se dresse. Les enfants forment un cercle autour d'elle. Leurs pierres rouges dansent d'une lumière fiévreuse.
Seko l'aveugle, assis à leur côté, trace des symboles invisibles dans la poussière. Puis, les tambours battent à nouveau. Mais pas ceux des vivants. Boum, boum, boum. Obaka apparaît. Drapé dans une toche d'ombre. Son masque rituel brille, incrusté de fragments d'os. Il avance. Chaque pas fane les herbes. Chaque souffle fait frémir la lumière. Derrière lui, les gloires déchues. Des silhouettes figées, anciennes, privées de voix. Nayira, ma perle. Ma fille. Mon offrande. Nayira avance. Son visage est calme. Mais ses yeux brûlent. Je ne suis plus tienne. Je ne suis plus ta création. Obaka rit. Tu ne m'as jamais quitté. Tu m'as nourri. Tu m'as grandi. Tu es mon plus beau mensonge. Il lève la main. Une perle noire flotte. Elle palpite. Elle aspire la lumière autour d'elle. Obaka ouvre les bras. Et maintenant, ton sang me rendra au monde. Seko frappe le sol de sa canne. Un cercle se trace. Ancien. Sacré. Tu n'es pas seul, Nayira. Les enfants lèvent leurs pierres. Ils chantent. Leurs voix s'unissent. Leurs pierres brillent. Un pont de lumière les relie à Nayira. Le ciel se fissure. Un tambour jaillit du sol. Mais pas noir. Blanc. Pur. Le tambour originel. Seko murmure. C'est l'âme de la terre. C'est la voix avant les voix. Nayira s'approche. Pose sa main. Elle ferme les yeux. Elle écoute. Elle sent. Toutes les voix volées, les cris oubliés, les chants sacrifiés. Il passe à travers elle. Elle frappe le tambour. Boum. La lumière explose. Obaka hurle. La perle noire éclate. Les gloires déchues s'envolent en poussière. Obaka recule. Son masque tombe. Et il disparaît. Silence. Puis un chant. Doux. Lointain. Les enfants baissent les pierres. Seko lève la tête. Le pacte est rompu. Le masque est tombé. Mais dans l'ombre, quelqu'un ramasse le masque. Quelqu'un qui n'aurait pas dû être là. Et murmure. Ce n'est pas terminé. L'aube perce enfin le ciel de Tobola. Les brumes se dissipent. Le village respire. Lentement. Comme après une longue fièvre. Les tambours battent à nouveau. Mais plus doucement. Plus lentement. Comme s'ils rendaient grâce au silence. Au centre du cercle sacré, Nayira est agenouillée. Son visage est baigné de lumière. Son regard traverse le ciel sans cligner. Djiba s'approche. Il murmure. Obaka est parti. Tu as tenu la parole des vivants. Et celle des morts. Les anciens se rassemblent. Seko marche lentement vers Nayira, sa main posée sur son cœur. Tu as traversé les mondes, Nayira. Tu as rendu ce que tu avais pris. Et ce que tu as fait, aucun griot ne l'oubliera. Les enfants s'agenouillent autour d'elle. Ils déposent leurs pierres, désormais éteintes, au sol. Elles s'enfoncent doucement dans la terre. Et là où elles touchent le sol, des graines brillent. Chaque perle brisée est devenue graine. Et chaque graine devient une fleur. Une pour chaque âme rendue. Le soir, un grand feu est allumé. Le village tout entier s'y rassemble. Nayira s'avance. Elle ne porte plus le collier. Elle ne porte plus rien que sa voix. Je suis Nayira. J'ai volé des gloires. Par vengeance. Par douleur. Par orgueil. Mais j'ai vu. J'ai compris. La lumière ne se prend pas. Elle se partage. Un silence solennel accueille ces mots. Puis des mains se lèvent. Des enfants. Des anciens. Des mères. Tous. Et tous chantent. Sur la montagne de Gandafaya, le tambour blanc est porté. Djiba, maintenant gardien, frappe un dernier coup. Boum. Une lumière douce inonde la vallée. Tobola n'est plus la même. Nayira non plus. Mais très loin. Dans une caverne oubliée. Quelqu'un tient le masque d'Obaka. Un garçon. Son visage marqué. Une lumière inversée dans ses yeux. Il le caresse. Et dit : ce n'est que le commencement. Les perles sont redevenues poussière. Mais l'écho, lui, chante encore. Le chant des ancêtres. Le chant de Nayira. Si cette histoire vous a touché, captivé, ou même bouleversé, abonnez-vous pour ne rien manquer des prochaines sagesses africaines, des récits mystiques et des légendes puissantes. Votre soutien fait battre le cœur de ces histoires. Activez la cloche, partagez, commentez, et entrez dans le cercle. À très bientôt pour une nouvelle légende.